Koj puas mus ncaj? Mus ncaj nws yam los tsis ncaj. Me tub, txoj kev ni puas mus ncaj puag pem tias lub tsev pem cov ciab ntau pem? Mus ncaj los? Neb mus dab tsi los? Kev phem tshaj. Qhov twg li? Kev phem tiag na cov phooj ywg na. Tej teb chaws no mas, ntawm no yog thaj zaug uas kuv tuaj na. Thaj zaug kuv tuaj mas kev phem tiag tiag li os. Xub kws xwb os. Tej no mas yog tias cab tsis leej mas yeej tuaj tsis laib kiag li na. Kev phem them os. Ub no, puas mus tau? Mas, mus deb tiag, koj tsis mus xub loj los? Tej ntshe lub pem no no. Tej yog tus ntawd. Puas yog os txiv ntxawm? Yog. Ub, kev phem heev. Wb tuaj kis ncaj qha txog, txog nej xav. Lub tsev lub ni las? Ub, dej ni kev phem os. Ub, nws nyob tso puag pem ni os. Seb tam sim no tuaj txog tus txiv ntxawm no. Nws hu tau teem koj las? Deb heev os. Nyob tsev los niam tais? Tsis nab tus laus los? Dub kawg. Sab tom ntsis. Nej qhov ntshe lawv nyuam qhuav cab teem los tsis ntev. Tau muab teem tau. Sab tim neb tuaj tsis tau muaj ncej teem na, yog tsis tau muab teem tau os. Puag tom lub, neb tuaj lub xyoob thaj neb tias peb txoj kev cai tshuaj lub hu txuj tod, tej zaum lawv khu nrov peb, peb lub hu txuj peb yuav tau. Lawv nom tsis tau pab los rau nej. Tsaib txhom ncej los mus no tsis pom cab, cab xau txog tom lub pas tim daus thiab. Lub thaib tias Nws haus tsis tau, nws muab zaws xwb, yog tias muaj dab qus dab ntxoog tso siab heev mas nws haus tau ib qho me me. Yog tias nws tsis muaj mas mob dab quav dev tej mas mob twg zam twg, mob thwj ces zam thwj ces, thiab muaj dab qus dab ntxoog tej mas muab tsuag tej txhaj chaw thiab zam tus nees tej. Yog quas vaj quas tsev muaj qhua los muaj dab ntxoog tej mas muab tsuag tej vaj tse. Cov zej zos no, cov ntxhais, peb cov zej zos tej muaj tej tsis tshua qub. Muaj qee zaum tham lus tham tsis tau. Ces koj tau koj peb tsab yoom tsis ntshai. Peb tsab yoom tsis cas. Hnub no zoo yoom me ntsis, tsaus ntuj muaj ib xyem no muaj peb, muaj ib teev xyoo tsau hos. Txiab tau 16 xyoo xav tag. Nyob mas ntev. Koj pheej tshaj mus koj ua hauj lwm tej mus nram qab los tej thiab los? Los thiab mas mus kho tus tu xwb os. Ua tsis tau ntau hnyav yom. Zaum. Txom nyem heev. Txab txab luaj nyob ni yus cas ua neej mas. Thaum nej ua, lawv cov tub nyob mas thaum tsis tau mob lawv nyob, faj cuab nyob tas txawm mob. Tau ib xyoos ces mob. Thiab faj cuab tas thiaj mob os. Lawv xub nyob tas txawm thiaj mob. Thiaj mob ces tshuav tus yau nyob. Txiab tag kiag pem, txiab tag kiag pem ni. Txiab tag kiag hla plaws hauv caug ib xib nyob ni rau pem ni thiab los. Ces hnub ni wb xa ib qho tshuaj tuaj rau tus txiv ntxawm koj los na. Wb xa tias ib qho tshuaj tuaj rau tus txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm no ces wb kuj tsis paub hais tias nws ho muaj tsawg me ntsis kev kheej laj tej rau ntawm nws tus kheej ntawm no yog tus niam ntxawm na. Ntawm no ces yog tus txiv ntxawm uas tias nkawd tus me ntxhais nyob saum Suav teb, es yog neb tus dab laug thiab. Yog dab laug tus me ntxhais sau yog tus muam, tus muam, tus muam yug yom. Tus phauj tus me ntxhais, phauj tus me ntxhais yug yom. Tus muam yau tus yug na. Ces kuj tau kom wb xa me ntsis ib qho tshuaj tuaj rau tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm no wb los nyob deb deb thiab ces wb kuj tsis tau paub thiab hais kiag tias ntawm no yog thawj hnub thawj zaug wb tuaj txog ntawm no thiab. Ces wb tsis paub tias tus niam ntxawm no nws ho tau tsawg me ntsis tias nws sab ceg li no yom. Ua li txiv ntxawm thiab niam ntxawm kuv thov nug neb tias nws sab ceg ni yog thaum chiv tag yog ua li cas huam ho tsawg no yom? Thaum yog ces mob tuaj, nws cia li mob nws ob lub xij tuaj, nws cia li mob nws pheej qhua nce tuaj thiaj mus txiav puag huj yaj na. Mus txiav huj yaj, nws mob qhuav nws thiaj qhua nce tuaj ces mus txiav yom. Yog mas pheej qhua nce tuaj xwb na mas. Txom nyem heev na cov phooj ywg na. Muab hais kiag tias kuj los los lawm thiab yom. Ib xyoo no koj muaj hov ntau xyoo niam ntxawm? Xyoo ni 63 lawm. 63 os. 62 yom. Muaj 63 xyoo, 62 ni na, tias 63 no ho. 63 xyoo ces txom nyem heev na. Txom nyem heev no mas. Yeej twb los laus lawm thiab los tsis muaj ib txhais ceg zoo li no. Koj mus nqa tuaj saib. Tsis muaj ib txhais ceg lawm ces tshuav khau los mas. Ua li neb nyob ni puas tau muaj cov neeg txawv teb chaws deb tuaj thaij tsaug neb thiab? Lawv sib tuaj thaij tsi thiab. Thaij sib thaij mus rau saum YouTube thiab pab me ntsis nyiaj tej thiab puas yog? Pab me ntsis thiab. Ua li puas tau muaj tej tus tias nws ho pab tau ob peb lab los sis peb nyiaj Nyab Laj yog ob peb triệu tej ntawd los yog pab li cas? Pab tsis tau los. Tuaj mas muaj qee zaum mas ib xab mej toos cuam puas txhub. Ua li ntawd tej xwb, tej zaum lawv cia luav mas lawv muaj tej mus ho muab 200, muaj tej mus ho muab 500 txhiab rau yus xwb. Ua li kuv ib tug me ntxhais kuv tuaj txog ntawm no neb ho puas muaj me ntsis lus tej tias seb cov txawv teb chaws tej lawv ho muaj me ntsis dej siab muaj me ntsis nyiaj tej ho pom koj ib tug laus koj txom txom nyem neb tshuav tus laus xwb yom ces txom txom nyem ho xav pab me ntsis nyiaj tej rau neb os, yuav me ntsis dej haus los yuav me ntsis mov tsuag puas mov tej noj tej ntawd es seb koj ib tug niam ntxawm koj ho puas muaj me ntsis lus ho thov kev pab los ntawm tsuas cov phooj ywg tej. Yog neb ob tug me ntxhais ua tias neb pab tau los neb ho pab kuv me ntsis mus. Lawv cov kos Meskas tuaj tias thov lub tsev liam tav ne lawv pab tau tsis tau ib qho los ua tsis tom qab. Xav xaus, xav xaus puas yog? Xav xaus muab coj vuas tag tas. Ntau lawm. Lub tsev xav xaus nag yom. Txom nyem dhau ces txiav xyoo no thiab txiav raug tau rau xyoo yom? 16 xyoo los? Txiav tau 16 xyoo lawm. Nkag tau 16 xyoo lawm ces. Daim ntaub ni, thaum no Yib Xeeb muab kauv puag fam na hu yaj Yib Xeeb no. Txhais ko taw uas tias mob qhuav mus lawv txiav yom? Qhuav tag thiab yom? Ntxuaj xwm los tsis qhuav tag. Ces cov phooj ywg na, ntawm no ces yog tus niam tais no nws txhais ko taw. Thaum chiv thab mob no ces nws qhuav xwb yom? Nws yog qhuav ces nws tseb me qhuav tseb me ntsws ib yam no ces mas muab yuam yuam ceeb, muab tau tim tog hli, muab tau plaub tsib tim hnub ces cov ntej twb toom dub tuaj rau tag na. Xiab tuaj ces tau 15 tim hnub ces twb dub qhov nrad tuaj txog ne. Thaum mob mas nws sib khawv lub xib ni, khawv hauv ni mas nws txawm mob tuaj cuab lub caj dab tawm ni. Ces txawm mus, muab yuam yuam ceeb lub hnub hmo ntuj tsis tau hais tias yog ua tsis txias, mus txias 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 tus kab tsawb yam ob muab txhais tom ni los ntsooj rau mas nws tsis paub sua kiag no. Tsis paub sua kiag mas yeej cog kab tsawb yam mas mob ib yam lawv hu tias mob ceg tuag thiab ceg qhuav. Ntshe yog li ntag tiag. Tab hais tias yog ua yeeg txias, pheej mus nrhiav cov kws coj tshuaj yeeg txias qhwv, swb tas kws ntau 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 tsis zoo. Lawv thiaj hais tias yog Yaj Loos ib tug paub tshuaj, thiaj mus kom Yaj Loos nrhiav rau. Ob ce tes tua, ob ce tes tua nws mas ces ib yam ob tug coj daus thaum kho thiab tsev. Muab kiag peb tsom rau txiaj rau lawm, lawv nrhiav zus qhua zus nrhiav zus qhua zus ces coj rau saum lub hauv caug. Kws tshuaj no nyob Xyooj, Xyooj Yaj Loos. Yaj Loos. Yog txiv muam, zoo choj tias roob maj tus nrhiav peb tsom rau tsis tas tsis zoo yom. Nrhiav tau vim qhov tshuaj los thiaj qhua no. Yog vim qhov tshuaj los no, nws siab tsis zoo nws nrhiav phem tshuaj rau yus, kom xiam yus tus neeg, xiam yus tus neeg ces yus txhais ko taw thiaj qhua. Mas nws xub yuav txiaj tas nws nrhiav tshuaj. Ob ce kiag txiaj nws no nws thiaj nrhiav. Thaum nyuj xav ceeb twb poob ib tug heev nyuj tau. Nyob ni yog twb vim nws nrhiav qhov tshuaj txhaum lawm koj txhais ko taw thiaj liam li no yom. Yog nws meej kam no nws txhob txwm nrhiav rau yus txhais ko taw kom liam ces liam yus tus neeg no mas. Nws hais nyob nws kev pheej yus tu kiag. Thaum yim xwb thaum nej phooj ywg thiab os. Thaum ua nws tus nyab yau txawm yuav tus muam hlob ntxhais thiab. Ces nej mus txiav ua thaum lub sij hawm uas tias niam tais yom nws tau mob txhais ko taw zoo li no, ib xyoos no nej txiav tau nws txhais ko taw tib tau 16 xyoo yom. Ces thaum nej txiav nws thaum nws mob nws txog mob txhais ko taw no nej mus txiav hu yaj thaum ntawd nws yog muaj li hnub nyoog yog ho ntau xyoo lawm? Muaj tau, muaj 47 yom. 47 yom. 16 xyoo, yog 47, 37 yom. 16 xyoo 37, tam sim no muaj 66 xyoo. Nws yog tias 34. 34 xyoos. 66 ces nws yog muaj 34 xyoos lawm. 34 xyoos ces txawm txiav txhais ko taw no ces nws txhais ko taw txawm txog mob ces nim no nws yog tias, nws yog 40, tsis yog, tsis yog pom. Maj mam xav, maj mam xav. 46, 56, 60, 54 xyoos. Muaj 44 xyoos txiav li. 66 xyoo no ces nws yog 54 xyoos nws txiav lawm. Yog 54 xyoos. Qhov ces tias yug coj me nyuam tas los mas. 54 xyoos, 64 xyoos. 54 xyoos, 64 xyoos mus 10 xyoo xwb. Tau 16 xyoo mas rau xyoo ne yog, tau 16 xyoo, muaj 40 xyoo, 50, 44 pom. 44 xyoo yom, 44 xyoo txiav yom. 44 ces txog txiav thiab, 44 ces nws txawm txog mob txog txiav lawm yom. Ces cov phooj ywg, tus niam tais no ces nws yog muaj li tias, raws li niam tais txiv ntxawm nkawd hais no ces nws yog muaj li tias 44 xyoos ces nws txawm txog mob txhais ko taw qhuav li no yom. Ces nws mob txhais ko taw qhuav li no ces nws mob tau plaub hnub xwb yom. Yog mob tau, peb lub khw, peb lub khw, mob tau thaum, mob tau 18 hnub mas thiaj mus nram tuaj peej. Ces mob tau 15 xam qhov mob tau vij tau 15 hnub na, ces thiaj tus niam nyiaj tshub tim ob tuaj txog nws tuaj, nws thiaj tias ua dab laug, ib hu nws hu ib ua dab laug laus. Nyob li mas ntshe tsis nrhiav tshuaj teb chaws mas ntshe tau keeb chaws yib xeeb ne, thaum tsis tau muaj tsheb pub. Cov tsheb mas tim ni thiaj muaj tim lub, thiab kev thiaj tsis thoob. Thaum ub thiaj nyob li hmo tom hnub nws tuaj hais tas, ub thiaj tsis keeb tsis mus nrhiav tsheb nrhiav tsheb ces thiaj muab nws ev qhuav qhuav nws mus tau tom xeeb no, ev mus, ev mus xeeb ntawd tim tseem muaj kev tsheb mus txog tom lawv lub xav xeeb Looj, ev txog tod ces thiaj muab tsheb tod thauj mus txog tuaj peeb, mus txog tuaj peeb tim tsis chaw ib xeeb no. Mus txog nram nws coj rooj zaum coj rooj zeb zaum ob paub. Txog nram xeeb no ib xeeb tawm rau ntawd tab sis mus zaum ntua no ces lawv tias, lawv ntsia ib txhais ko, lawv ntsia ib txhais ko tas tas lawv tias nej ua rooj kub, tus poj no nej ua rooj hlawv no. Lawv tias tsis yog, yog xim tom mob xwb, ua cas mob tau ntej no. Nws tias ua tias teb tog hli nws tias, ua cas nej tsis nto tuaj los, ua cas dub tas cog rooj hlawv ntawd ha, tsis yog, nws tias tsis yog, xim tom mob ne, xim tom mob ne ces tus tub yau nws nyob lub tsev pem ne, nws paub ntsis lus thiab thiaj hais tas tias tsis kho na, peb kho tsis tswm lawm. Yog yeem mus hu yaj mas nws peb keeb chim ua ntau, nej nrhiav tsheb mus hu yaj mas ntshe yuav hlais no, tsis hlais mas tsis zoo no. Ntawm tsis kaj hlais yuav mus hu yaj thiaj kaj hlais. Yog nws nej tsis yeem mus hu yaj hlais thiab mas nws keeb chim nej thauj rau mus tsev xwb no, tsis kho na, nws kho tsis tswm na. Ne ces wb thiaj sab na ua tias, ua tias mus nram nrab kab khau kab, tus tub hais mus nram nrab hu yaj kab khau, yuav mus nram ub nram ne ces ua tias nej keeb chim ua ntau, keeb chim ua ntau, hais tus tub tias kom lawv keeb chim ua ntau ces mus tom tig loo rau tom khiv mus nrhiav muaj tsheb kam tsis muaj, muaj keeb chim mus no, ces mus niam zoo phem kaj mus nrad no ne ces kom lawv ib xeeb ua tau ntau ces tus tub txog tod tsheb kam twb tam thaj tsheb kam khiav ces tsheb kam tig loo rau tod ib xeeb ces wb ncaj nraim puas. Ho tsis nqa txiaj thiab tsis paub tias mus nram ub tsis muaj txiaj tsis nqa thiab. Ces ub thiaj hais tub tias paub ntsis lus mas mus ces ua rau mus tsev ces ua mus nrhiav qhov txiaj mas kaj nthuav mam rau, mam nrhiav ntes tsheb tuaj mus nrad yuav nqa, nws tsam twb nqa ib ob com, ces ub thiaj los tsev. Ub, txom nyem kawg thiab yom, kuj txom txom nyem thiab txom tu siab heev ua li ntawd. Tam sim no tshuav neb tus laus xwb los? Tshuav tus laus, tshuav neb tus laus xwb puas yog? Thaum peb faib coob mas tshuav ib tug tub yau no nyob, tus tub yau tsis muaj poj niam, tus tub yau tsis yuav poj niam, tus tub yau feem tsam nws khiav mus nram dab neeg, mus tuag nram dab neeg. Ces ib yam xwm tias nej sawv daws tau hnov tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm no hais yom, tus niam ntxawm no ces nws muaj, thiab thaum nws muaj hnub nyoog yog li tias 44 xyoo yom, ces tam sim no nws hnub nyoog yog 66 xyoo yom. Ces kuj txiav tsaug li txhais ko taw no, nws txhais ko taw no kuj raug li yog 16 xyoo lawm. Ces lub sij hawm thaum nws mob no ces nws yog mob rau tias qhuav yom, ces mob tau li tias qhov xib taws tuaj ces twb mob tuaj mus rau nws tej kav taw no, tej kav ceg plab hlaub no ces kuj maj mam mob maj mam qhuav thiab nws xiav yom, nws xiav dub zus lwj mus ces thaum no kuj mus rau hauv tsev kho mob no yom, mus rau hauv tsev tshuaj ces lawv kuj tias tsis tau lawm ces yuav txiav xwb, yog tias tsis txiav no ces yuav tsis muaj tus neeg lawm no ces thaum no tus txiv ntxawm nws kuj coj tus niam tais thiab ces nkawd ua tsis tau li cas ces thiaj kawg muab txiav ces thiaj zoo li no na. Ces ntawm no yog txhais ko taw uas tias thaum txiav nws qhuav es thaum txhais ko taw no thaum mus txiav nws puas tau ntsws li no los nws tsis tau ntsws, muaj muaj nqaij li txhais, nws muaj muaj nws nqaij nyob nws txhais li mas coj los ces muab qha thiab muab qha mas nws qhuav thiaj ntsws li no yom. Ces tus niam tais txhais ko taw ces nws yog txhais no na ces muab txom nyem dhau lawm ces nej cov tias tsoom saib tsoom niam tsoom txiv leej twg ho muaj lub siab hlub tau niam tais thiab yawm txiv nkawd ob tug laus es ho pab me ntsis dej siab los nej ho ho txaus siab es nej pab tuaj rau tus niam tais thiab yawm txiv nkawd ho tau yuav me ntsis khoom siv los yuav me ntsis dej haus tej ntawd es txom txom nyem. Txawm tias kuv nkauj zoo kuv nyob ze kuv ho tuaj los kuv twb tseem txom nyem ces nyiaj txiag los kuj pab tsis tau rau nkawd ob tug laus li cas thiab es nej cov tsoom saib tsoom niam tsoom txiv ho muaj dej siab dej ntsws hais tias nej ho pab tau nkawd ob tug laus txom txom nyem los nej ho pab es kuv nkauj zoo los twb ho khav nej txiaj thiab ua nej tsaug thiab. Lwm zaug nej ho xav tias kom coj nej tuaj saib nkawd dua ntxiv los kuv twb hais tias coj nej tuaj saib tau nkawd ntxiv thiab. Es thaum lwm zaug tias nej ho muaj cov phooj ywg ho xav los saib nkawd ob tug laus los kuv twb ho coj nej tuaj thiab na. Ces ib yam tias koj tam sim no tsis hnov mob qhov twg pob? Nyob nyob mob, nyob nyob mob thiab, nyob nyob mob thiab, nyob nyob mob. Nyuam qhuav mob tau muaj plaub tsib hnub, mob tau muaj plaub tsib hnub tej rau zoo. Nyob nyob nws txaj mob, nyob nyob txaj mob. Muab saib zaj loj loj mas tob peb hnub nyuam qhuav tau muaj, mob tau muaj 20 peb hnub. Me ntxhais thaum txiv hlub yaj tseeb quaj los txog tseeb. Txhob quaj txiv ntxawm, koj txhob quaj, txhob quaj li hais. Thiab tag nrho nrog koj ua es no, nws txhob nram hlub yaj zaum tsheb cas quaj los txog tseeb. Tu siab heev na cov phooj ywg na. Pom txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd ces twb nrog nkawd tu tu siab thiab, twb pab nkawd tu siab. Es koj txiv ntxawm koj txhob quaj, tsuas yog tias tseem muaj niam ntxawm es ua li hais yus yog niam txiv ces yus ib tug yuav ntses ntsoog ib tug ces koj txawm tias nws ho zoo li no los koj txiv ntxawm koj txhob quaj xav. Tu tu siab heev li na cov phooj ywg na. Tshuav nws ib tug ces tus niam ntxawm los tseem khwv tsis taus thiab, ces yeej tshuav txiv ntxawm ib tug xwb, ob tug los laus lawm thiab hnub nyoog los tseem siab lawm. Yeej niam ntxawm los yeej noj hnav noj haus ua tshais ua hmo los yeej tos tus txiv ntxawm ho, tos tus txiv ntxawm ua rau nws noj. Mus qhov ua qhov sib qhov hnyav los yeej tos tus txiv ntxawm. Ces ob tug laus xwb ces yeej tu tu siab cov laus. Nram no tsis muaj ib daim vov vov lawm. Nram no tsis muaj, ncauj cua, ncauj cua vau thiab, thiab saum muaj saum tua li yog ob tais ob peb tais pog saum, saum. Cov phooj ywg, niam tais yawm txiv nkawd lub tsev ces nws kuj tias, muab hais tias kuj hais tias liam nws kuj tsis los siab liam thiab yom, tiam sis los nag xav xav nag thiab tej no nws ntub ntub li na. Saum muaj nws daim ntaub khaum thiab, saum tua. Ces tej no nws kuj ntub ntub thiab saum no kuj hais tias tsis muaj ib daim vuas thiab nws kuj xav xav nag ces tej no nws kuj ntub ntub thiab. Lub tsev los nws kuj hais tias liam liam xav xav nag thiab yom, ces nkawd kuj tias muaj cov Hmoob Meskas deb tej lossis cov Nyab Laj tej kuj tau tuaj xyuas xyuas thiab tau xa xa me ntsis nyiaj tej rau nkawd thiab, tiam sis mas ob tug laus xwb ces ua tsis tau zog thiab ces ho yuav me ntsis mov noj, ho yuav me ntsis noj. Tuaj los nag tej no, tau tau qhov li no. Yog tej no yog los nag no ntshe tej no nws ib puas xaus los ho nej twb kab saum no yom. Ces lub phiab no nej muab los cug dej nag? Muab cug, nej los nag cug. Tus niam tais tus yawm txiv nkawd no lub tsev kuj to to qhov thiab. Ces tej no nej muab coj los cug dej nag yom? Cug dej nag, nws xav thau ib los nag xau cov nws. Nkawd no txhim, tus tub nkuaj ntawd tias tsis ua qhov no thais mas puas chib ntawd puas tsuab no thiaj txhim thais txhim tsis muab tsis vau tsis vau. Nej txhim qhov no thais lub nkuaj nraud kom tsis muab tsuab. Tsis muab tsuab. Yog li mas ntawm no mas puas chib na. Lub tsev no kuj los laus thiab cov npuas tej kuj los laus tawg tawg xwb xwb lawm yom. Mus yuav hloov nqaj li tas. Thaum peb txaj pom tod no, kuj cuab, peb yeej pom tod, puag xyoo thaij muaj muaj hlau, lawv kuj cuab tias peb yuav ntov mas zej zos tsawg, yog peb txaj los nws kuj thiaj, ntawm nws muaj teb thiaj txaj los. Txaj los tau muaj 20 xyoo nyob, 20, txaj tau 20 tawm xyoo yom. Lub tsev no ces, lub tsev no neb ua tau tsawg xyoo los lawm txiv ntxawm? Ua tau, mas niam, los niam thiaj los mus niam. Niam tes yuav muaj 20, liab yog tus liab 92 puas yog? Yog, yog na. 32 xyoo. Neb los no ces neb los ua lub tsev no ces neb txawm yug neb tus me ntxhais. Tus me ntxhais, liab xyoo 32 xyoo yom? Nws twb muaj peb tug me nyuam. Ces nws nrog kuv tus txiv. Tus no kuv tus txiv muaj 33 xyoo. 33 xyoo ces nws muaj 33 xyoo ces neb lub tsev no ua tau 33 xyoo lawm yom? Ces twb ntev los thiab twb, cov vuas los nws twb los laus, cov vuas twb liam liam, cov vuas no mas tsis khov. Cov vuas no mas yog hais tias cov vuas thiab tej cov nqaj tse no yom, cov tej no ntuj los los nag ntub ntub liam tas cov nqaj tse no. Nyob tsev los niam laus. Ces nws kuj, cov vuam no nws kuj los laus thiab nws twb xwb xwb rau tau qhov li no ces tsis kav ib zaug no tsis kav nce kho. Tsis kav kov, koj ib nce mus mas ntshe yuav tau vuam los ces mus hloov xwb. Nyob nws lub nws vau ib puas tawm daim vuam tias. Nws dav thiab nws vau ib puas tawm daim yog na. Tam peb vau 130 daim yom. Nej vau 130 daim puas yog? Haj tshwj zaj nram hab. Ces cov phooj ywg na, tus niam tais txiv nkawd lub tsev no ces nkawd ua tau 33 xyoos yom. Ces nkawd neb twb los ua tas mam li los yug tus ntxhais mus muaj vauv yom. Los ua tau ib xyoos tau. Ces muab hais kiag tias lub tsev no ces twb ua tau 33 plaub xyoos lawm na, ces twb los laus, muab hais kiag tias twb ntev ntev los lawm ces cov vuas los twb los laus ces twb cov vuas twb tawg tawg tej ntug poob poob los thiab twb xwb xwb ces xav xav nag thiab yom. Ces nkawd ob tug laus los nkawd yeej khwv khwv thiab ces mus ua tsis tau zog thiab ces kuj npaj tsis tau nyiaj tso los kho tshiab thiab ces kuj lam nyob, kuj lam nyob es muab me ntsis tej phiab sab hauv tsev tej xav nag ces muab ntsis tej phiab tej los cug tej ces nej cov tias niam cov txiv cov phooj cov ywg tej ho xav tias pab nkawd ob tug laus es pab me ntsis nyiaj nkawd ob tug laus tej los kho vaj kho tsev los me ntsis tej siab tej no los nej ho hais tias pab hu kuv tus xov tooj, kuv Nkauj Zoo tus xov tooj caij qha rau kuv los laib thiab nej ho muaj leej twg xav los xyuas rau nkawd tus niam ntxawm txiv ntxawm ntawm no los yeej laib tag nrho na. Ces nyob zoo nej tsoom niam tsoom txiv sawv daws txhua tus na, ces wb kuj tam sim no kuv Nkauj Zoo twb nqa tshuaj tuaj txog rau tus niam tais thiab yawm txiv nkawd thiab. Ces tus niam tais nws txhais kav ceg los kuj tsis tau zog thiab ces ua li thiaj tseem hais twb thaij tau me ntsis me ntsis thiab ces tam sim no ces kuv ho yuav mus tsev lawm, yuav mus tsev lawm ces neb mam nyob na, yawm txiv na. Nej ho paub ntau paub lus ces nej ho muaj dab tsi los nej ho pab tus niam laus. Txom nyem tsis pab. Pes tseb ne muab tas ib lub xu teem tus qos puas vaim kuj tus ne tias kom nyob ces yog thaum twg niam niam seb tsis muab tas rau muab mus ib xeeb los kom hu teem no nws ces nws pab niag txiv. Nws lub xu teem nkau khav mus tso tseg thiab. Ces tus muab nyob puag Amelikas. Neb khaws kuv lub xu teem thiab khaws kuv tus xov tooj, khaws kuv tus npab xov tooj thiab tam twg tias neb muaj dab tsi los neb ho hu rau kuv ib tug ua me nyuam thiab na. Hais tias nyob nyob muaj dab tsi los hu rau neb tus me nyuam ces neb pab txwm wb los. Nyob neb txhob xav ntau thiab txiv ntxawm ces wb mus lawm wb mus lawm. Laj los ib zaug mas, los ib zaug los twb tsis tau ib qho mom noj mas los pom ib tus niam laus thiab. Thiab tus me ntxhais nws muab txiaj ces ua twg tsis muab nws qhov txiaj. Nws tsis muab nws qhov txiaj rau ntawd tso tseg. Mas 300 tawm thiab. Yog na 300 tawm na. 300 thiab mas nws them nws ob ntawm kaum. Nws them nws. Kom pab xa kom xwb nws them. Yog ces mus ub mus lawm neb mam nyob. Nws txav txav txav. Tsis hais li os. Muaj sib ceeb ne no. Muaj sib ceeb mam lawm li mas neb mam nyob. Txiv Zuag, puas tau siab? Puas tau qab zib? Ua li mas neb mam nyob yawm txiv. Wb mus lawm neb mam nyob hos.